Nos ta bezig na San Nicolas cu Nicolaas Store, cu ta un di nos 16 monumento proteha. Anto semper nos ta purba di laga nan den bon condicion. Nos ta traha cu un meerjaren onderhoudsplan, anto pa e aña aki nos tabata tin planea pa e verfmento di Nicolaas Store. Despues di 6 aña, colornan a bira un tiki mas cla. Anto ora nan a anuncia cu nos ta haya bishita di e famia real, nos a dicidi di eigenlijk hala nos planning un tiki dilanti, nos a cuminsa cu e verfmento un tiki mas trempan cu nos tabata tin planea. Nos tambe a post riba Facebook, esaki tabata diabierna pasa, cu nos a cuminsa cu e trabou y totalmente corecto, Monumentenbureau a acorda nos cu nos tin cu meld ora nos ta trahando riba nos monumentonan. Anto nos tin bon contacto cu nan, nos tin reunion pronto, anto pero pa verfmento so, bo no mester di un vergunning y asina nos ta sigui cu e verfmento y nos tin bon speransa cu tur cos ta keda cla prome cu e bishita real na fin di e luna aki. Ta sinti cu por ta cu Monumentenbureau ta pensa cu no ta tin un comunicacion hopi amplio pa locual cu ta trata e San Nicolas Store? No, no ta asina, pero corda bon, e temporada cu a wordo anuncia e bishita real, ta net entre Pasco cu Aña Nobo, anto anos mes tambe a tin hopi problema pa haya contratista, pa organisa tur cos na tempo, pero ja, esaki ta e situacion eigenlijk y nos ta den contacto cu Monumentenbureau. Nos no ta haci nada grandi, nos no ta bay reemplasa porta of nada. No, paso nan a bishita nos net prome cu esey y nan a notifica nos.